daming tao guys, oh. Oh, ha? Ayun! Si Hello Kitty! Paborito ko yan guys. Oh my God! Hello Kitty! I love Hello Kitty! Hulala! Hulala! Ay, pagbungad pa lang pala ito na. Ay, Diyos mio! Kasi November 11, 1976, nako nila, parang doon pa lang na, parang discover ba yun? Basta, ni-produce nila yun. Basta 1976 si Hello Kitty. November. Alam na alam ko ito, no? Habit ako kay Hello Kitty, eh. Ayan! Oh my God! Hello Kitty! 1976. Ay. I love Hello Kitty! That's a little bit far away. 70. Diba? Tuwang-tuwa ako guys. Ayan, puro Hello Kitty. O, saan na ba si ate? Ayun. Hello Kitty, I love you. Hello Kitty. Ayan, sunod-sunod. Ayun, si Kitty. Ayan. Lalalay. Ang dami. Hello Kitty. Oh, diba? Kasi ikaw tuloy ako. Guys, ang cute ng Hello Kitty. Grabe na pasigaw tuloy ako doon sa quad. Pinay. Kanya-kanyang kon na to guys. Asa na ba si ate? Ayun na pala siya. Ay. Agoy, may music! My God! Ay! Ah! Kasama ko, tignan mo! And when I hold you in my arms. Agarabe, kakanta-kanta ako. Uwi na tayo. Nasaan na ba si ate? Ayun na si ate. Sabi ko, ate, picture tayo mamaya naman. Uy, doon nga si Hello Kitty. Lucky! Oh my God! Paborito ko yun. Ayun si Hello Kitty. Oh, ayun. Ayun siya. Puntahan natin guys. Oh, diba? Atik ako kay Hello Kitty. Alam mo, kaninang umaga, tinatamad akong lumabas. Sabi ko, ulan, lakas ng ulan.
Pero sabi ni ate, punta tayo ka, ang daming tao. Tignan nyo guys, daming tao. Oh. Oh, daming tao. Fanatic ng Hello Kitty. Basta ako mahilig kay Hello Kitty. Yung phone ko may Hello Kitty. Ayan. Daming tao. Ayan si ate. Uy ate, lika. Ang daming tao. Ay, ang cute, cute na Hello Kitty. Ate. Diyos ko! Hindi ako mapakali. I love Hello Kitty! Nakatingin tuloy. Ah! Ayan na si Hello Kitty. 50 years old na si Hello Kitty! Oh my God! Oh, ha? Ayan si Hello Kitty! Ang cute-cute niya! I love Hello Kitty! May gulay. Ate. Ayan, Hello Kitty! I love you! Love you! Yay! Assalamualaikum, sister. Sister, I love you. O, diba? Baka Hello Kitty ako eh. Cute ate! Diyos mayo Marimar! Ang dami siksikan ng dito ako magpicture tapos kuhan. Parang ginawa natin doon sa konti. Sa laba, sa kabila. Ayan! Hello Kitty! Ulala! O sige, part 2 na to guys. May music. Thanks for